Сӕрӕндзинад, динамикӕ ӕмӕ цыргъ цӕстӕнгас фехтовани бирӕтӕм кӕд ӕнцон кӕсы, уӕддӕр ӕрмӕст йӕ фыццӕгты. Спорты ацы хуыз ӕнцон нӕу. Хъӕуы тох кӕнын куыд хъару, афтӕ зондӕй дӕр. Цӕгат Ирыстоны цӕуынц Курскы область ӕмӕ нӕ республикӕйы фехтованийы архайӕг спортсменты иумӕйаг ӕмбырдтытӕ. Кӕм цӕуынц сӕ тренировкӕтӕ ӕмӕ цы фӕлтӕрддзинад райсдзысты, уый тыххӕй радзурдзысты ме мкусджытӕ. Сӕйрагдӕр у раст ӕмӕ ныхмӕлӕууӕгӕй раздӕр фӕцӕф кӕнын. Ахӕм цӕфтӕй ныхкъуырд дӕттынц размӕлӕууӕгӕн. Сӕрӕндӕр чи у ӕмӕ фылдӕр баллтӕ кӕмӕ ис, уыдон ӕвдыст цӕуынц сӕрмагонд таблойыл. Алы айст дӕр спортсментӕ фӕлхатт кӕнынц дӕсгай хатт. Ис дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Ахӕм иумӕйаг тренировкӕты спортсментӕ не вгъау кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Курскы областӕй фехтованийы цы чызджытӕ архайынц, уыдон Ирыстоны фыццаг бон не сты. Фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр сӕм фӕзынд ирд ӕнкъарӕнтӕ. Мы приехали вчера первый день. Мне очень нравится здесь климат, теплый. Условия очень хорошие. Мне нравится то, что сбор проходит в таком городе, который в горах. Это свежий воздух, очень красивые пейзажи. Надеюсь, сбор пройдет продуктивно, и мы подготовимся к новому сезону. Спортсментӕ сты алыхуызон кары, чызджытӕ фараст, дӕс ӕмӕ иуӕндӕс, уыимӕ ӕвддӕсаздзыдтӕ. Ерыстӕм иумӕйагӕй цӕттӕ кӕнын сфӕнд кодтой рагӕй. Я Владикавказ и горы Кавказа знаю хорошо. Я здесь была, когда еще была сама спортсменом, и понимаю, насколько это важно проводить, в том числе и в таких местах, высокогорье сборы, мы в ЦЕИ с национальной сборы, сборной тогда приезжали, сбор проводили. Мы очень рады, то, что в этом году по финансовой возможности, по окончанию сезона мы смогли выбрать время, приехать сюда на сбор и провести его вместе. Сбортӕ ацӕудзысты дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Байгом ӕй кодтой фарон «Спорт норма жизни», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Ам ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕной ерыстӕм. Курская область, она доминирует в женском, в женской рапире. У них по всем возрастам они выигрывают все соревнования. Я считаю, что такие сборы нужно проводить почаще, так как это очень важно для развития. Это и техника, тактический арсенал улучшается, и опыт перенимают друг у друга. Дыккаг къӕпхӕн Фыййагдоны иумӕйаг тренировкӕ. Фӕнд ма кӕнынц арӕхдӕр алыхуызон фембӕлдтӕ аразын дӕр. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.